I'm so shocked and very shocked. Narorire eclip ki'omokungu o Kisii County omosubati egesungusama, omosubati ekenyonga sike, omosubati ekeurama, omosubati ekeorambago, omosubati otamanyeti ase akorwa na ase agochia, omosubati otigire omosacha oye omoire depression, omosacha oye onyure amaru mpaka osarekire, ing'a agocha kolectura the first lady Mama May, ng'a nere akolectura today. Ntagete gotebia abanto baito ba Kisii County, onye Donya gatagete gotoorokia obosucha, tiga arabanga mwaye, arayebanga mwaye eraikerana, amanye gochaka gototebia obosondokoro mioro abwate gocha ase First Lady Mama May Arati. Abanto baito ba Kisii County, omosubati oyo okorokwa Donya Doris Aburi, she has really led the Kisii County women's down. We cannot be able to celebrate the winning of women in Kisii County because of our role model. Nomosubati obwate chimbu chimbe, chimbu chiokorama abasacha, chimbu chiogotasika abasacha, chimbu chiokonya koongora abasacha, yaani timaeti gose omokungu oria korugera akare nonye nkaka.